El copiloto sale el primero. A ver, explícame esto, por Es muy favor. fácil. Está todo previsto. Si hay que hacer una evacuación, el copiloto abandona el avión el primero. Si es en una zona, digamos, inhóspita, tenemos una bolsa de emergencia Ujú. con bengalas, con una serie de objetos para intentar que nos localicen donde hemos caído. Aparte de que el avión además lleva unas balizas de emergencia para ser localizado. ¿De acuerdo? Pero en cualquier caso, el copiloto es el primero en abandonar el avión. Detrás todos los pasajeros.